Dari ma? Dari rumah tadi. Nio ka ma? Tu, mintak pitih caleg lah. Tu Adang. Adang kan caleg juo. Urang dak nak mintak ka sinan. Buliah yo mah. Pai wak lai. Capek lah. Moh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah, lah tabayang. Lah pitih kalua lo, paja ko mah. Pitih ujuang-ujuang ko. Yakin, Pak. Apo kaba? Ah, tunggu lu, Pak. Duduak siko lu, Pak. Pak, cek ane lah, Pak. Duduak lo. Duduak. Ko sia nan punyo rumah ko, ambo atau situ? Ai. Tantu, Pak. Ah, kalau ambo duduak, ambo yang duduak dulu, yang punyo rumah. Ah, duduak. Ado teh, Jang. Ado teh. Nah, apo maksud datang kamari ko? Hah? Maksud kami ka siko. Ah, apo? Pitih. Lah tabayia ambo, jan mangecek lah. Tak gitu, Pak. Iko maksud kami kamari tu, iko. Apo tu, apo? Alah. Iko. Baco lu, Pak. Oh, dak paralu baco lah, banyak ko, biaso ko. Eh, lah tabayia ambo. Ujuang-ujuang ko pitih. Tak baco lah lu. Ah, beko lah. Ndak paralu doh, banyak ko, ado kartu buruak balakang mah. Oh, baco elok-elok, Pak. Alah, ah. Ang ka mintak pitih dak ko? Ah, lah. Ajudan. Kamari. Capek. Din. Ah, iyo dak batuang, wah, lambek mano. Kalau ndak salah, paja ko caleg lo mah. Capek lah. Ah, buku. Pak. Apo jo lai, Pak, Pak, Pak. Diam salah. Pak. Apo, Adin, lapak anggo. Kena urus lah, Pak. Ah, buku bara butuh dana ko? Pak. Apo dek? Lapak itu rompau beko dak? Ah, bara butuh dana? Diam sajo beko untuak ka mangecek. Kini ndak ado untuak mangecek lo. Jadi, Pak. Sembarang apak lah. Bara apak agiah. Kok sembarang? Pak, sembarang ko bara nilai. Yo kecek salah, ambo kan caleg. Kecek ambo kan banyak. Bara kandek mintak, ah. Capek salah. Seikhlas apak. Oh, ikhlas ambo. Ambo agiah 1.000, Pak. Janlah. Ah, itu bara, sabuik se. Hah? Kecek ko. Limo, banyak nol lo. Nol, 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 nol. 5 juta nyo ketek, rumah ado mah. Tak labiah doh. Ado lagi lah, tak labiah nak. Dih, Pak. Ado lagi 10 lah cukuik ko. Cukuik namo, Pak? Nah, jadi. Beko, ah, ambiak di bank dih. Ah, deh, jaleh. Ka bank iko, ah, ambiak. Lah. Dih, dih, Pak. Ah. Ah. Lah, lah. Ko ndak ka babaco lu, Pak? Oh, ndak ka baco, ndak paralu. Tanda tangan se. Ah, tanda tangan lu. Ah. Ndak paralu baco-baco, ndak ado baco-baco doh. Lah banyak mode ko. Ah, risikonyo paja doh. Ah. Lah. Ah, makasih, Pak, ah. Oi, samo-samo. Ndek, ah, cocok siko yo. Iya, Pak. Cocok kanai tarompa. Ah, hati-hati di jalan, antak oto ko. Iya, Pak. Iya, Pak. Banyak. Assalamualaikum. Ado-ado se urang kini. Step-step pitih, step-step pitih. Ah, duduak siko. Apo kang kecek an? Sabananyo, paja tadi caleg, Pak. Apo dari tadi kecek an? Kanciang. Alah, pitih ni jalan. Ado-ado se urang-urang kini. Pepestek pitih, pepestek pitih. Tak tahu tujuannyo, ah, mau dituduah. Kayak sosok apo lo, kayak antah apo-apo. Tak tahu tujuannyo kamari di kaki. Sabananyo baca. Bahaya, Bang, kok keras suara tu. Masa dia keras betul, dah kali kedengeran. Ah, ah, ah. Kaki, sabananyo caleg siapo ko? Situ apo ambo? Apo kan kecek tadi tu? Kecek lah. Sabananyo. Aduh. Ado-ado se cang urang kini. Tak apo-aponyo ka rumah ko. Tak tahu maksud tujuannyo kamari. Disuruah awak baco proposalnyo. Ang ka manga? Duduak siko lu. Ah, duduak siko, capek lah. Aduh, capek. Ah, apo kan kecek tadi? Ndak gitu doh, Pak. Apo tu? Sabananyo urang tadi tu caleg, Pak. Salah, Pak.